بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Беркате хилда вай вӀашагӀкхетар. Дийнахьа йийца бийса, Лайлатул-Бараа. Дукха къамаьлаш даьхкад дийнахьа, цу бийсанна. Де бийса марха кхоабаш низ болчо, бийсан Ӏибадат деш, лерхӀам иштта дӀаболабелаш вола, гешт дар дехалаш, рузкъа дехалаш, шоаш дикадар дехалаш укх бийсан чу. Дунен сигален тӀа Даьла оагӀорахьа кхайкар лувш, укх шоана, Даьла кхайкар бос шоана, дунен сигален кхайкарал доагӀаш. ДӀахазал, согара гешт дар дехар вий тховсара. Цо согара гешт дар дехе, аз хьона гешт дергдолаш. Согара шийна рузкъа дехаш вар вий тховсара. Цо дехе, аз шийна рузкъа лургдолаш. Иштта, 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 аьнна дехар, وكذا، وكذا، وكذا, аьнна хьабаьнна. Шийна теха тоам болаш дола хӀама теха дехаш, аз хьона жоп лургдолаш вар вий, тховсара аьле, сигален, дунен сигален, иштта кхайкар лувш шоана Даьла оагӀорахьа. Ширк даь воацача сага, цхьаькха хьадис да, ширк даь воацача сага, керастал даь воацача сага, Дала цун къинош гешт дергда шоана. Цо дуӀа дича, цо тоба дича, цо тоба дича, цун къинош гешт дергда шоана укх бийсан чу, аьнна, иштта бахьан бийса я. Вай вӀашагӀкхетар Даьла духьа. Тахан рузба долаш, имам волаш, тхьамадаш тӀаккха болаш, шаккха тоабан, Къадирий тӀарикъата нах бахаш юрт я Кацин-Юрт. Дала Къуръан чу хьастайта: «إن مع العسر يسرا». Хало тӀа аьттув йоахаш. Хало бӀаргаяйна юрт я Кацин-Юрт. Мочкъий-Юрт я, хьалаьржа йола юрташ. Дукха халонаш бӀаргаяйна. ДӀаяхача заман дукха халонаш. Ераш, ер дин лорадар бахьан долаш, барт хилар бахьан долаш. Из хало дӀа а яьнна, тахан аьттув хьаенай. Укхаза хьава безам болча, дӀахо цу лоама хьалваха безам болча, маьрша е моттигаш, тешаме е моттигаш. Жайнахьа йоах, жайна йоах. Низам доацаш йола бусалба нах баха моттиге низам дац. Даьла маьнара да волаш ва. Нагахьа санна кераста нах бахе, низам долаш моттиг, цига чу шоай вӀаштӀехьдарга дӀаволалуш. ХӀана аьлча, кӀийре маьрша яц, сайре маьрша яц. ХӀаман тешаме вац хьо, низам доацаш моттиг. Низам долаш моттиге дӀаволалу. Тахан вайна хьагуча низам латт. ХӀана аьлча, укхаза тхо хьалбоагӀаш хилча, тӀехкар дӀатоху машенах. Хьалла честашка хьалболаш хилча, тоху, вай массане тӀехкараш дӀатоху. Цийча Ӏаш даьлча, тӀехкараш хьадоаху. Вай лорадеш, вай моттиг дийхьа, вай дийхьа низам лорадеш, вай болх дийхьа сий долаш беш, иштта дийхьа вайна дикар хӀамаш да уж. Вайна дикар мел долаш дола хӀама вай хьаде дезаш да. Тахан доккха хӀама да, хӀанз укх Приручене бахаш бола гӀалгӀай. ХӀанз ши дахаш йола моттиг. Консервный заводе, Мочкъий-Юрта, иштта вай хьалчакхдаллалца. Цхьаннахьа мара рузба ца деш, цхьаннахьа мара дийхьа бусалба нах вӀашагӀ ца детталуш, дӀадеш дола къамаьлаш дийхьа маслахьате долаш, бусалба наха тоам беш долаш, Дала, пайхамара йоах яхаш къамаьлаш дӀа а деш, иштта маьждигаш латталуш. ТӀаккха укхун юххе цхьаькха маьждиг хьаэтта, АллахӀ ераш кераста ба яхаш, ераш ширк деш ба яхаш хилча, цу йоккха хало хьайоагӀаргьяц бусалба наха. ЧӀоагӀа йоккха халонаш я, чӀоагӀа наха хала долаш хӀамаш да уж. Укх метте дац уж, хьаде деза вай. ВаллахӀи, цигача дахача оаха лорае еза моттигаш, оаш лорае ма еза моттигаш. ХӀана аьлча, цхьаккха вайна бен новкъа ле йоацаш, вай бусалба дин, вай зикар, зерат, вай тӀарикъат, вайга леладайташ хилча, чӀоагӀа хьабе деза вай. Укхул дикагӀа ше хьаде ца воале, е кӀаллатташ дола хӀама дохадеш, тишдеш хила везаш саг. ЧӀоагӀа хьабе деза вай. Хоза ма доахк шо укхаза. Вай хьабе дезаш хӀама да. Оаха уж матар ма доалла. Ай, цигача бахаш бола нах, шоллагӀа дола маьждигаш, нах бекъаш дола маьждигаш мишта я хьа Ӏаьдало? Ай, Ӏаьдало цу бусалба нахаца барт ма бий. Ай, вай хила мегаргдий барт? Ламаз де воалл, маьждиге де воалл аьнна цу сага малагӀча юртара ва хьо? Назранера ва, Наьсарера ва, Ӏаьлий-Юртара ва. Хьо маьждиге дӀачувутац хьа имам? Вутац оале, дӀачувутаргва хьо. Вутац оале, тӀаккха хӀунда дӀачуваьй хьо маьждиге, хьай ламаз хьаде хьона санна деза, къаьстта маьждиге аьнна, из дӀаала дезар оаш аьлча, дӀаала вӀашагӀтоха дола моттигаш я. Тахан шоай хьакимашца, шоай наӀарца барт болаш, шоай моттиг лораеш, шоай болх лорабе бахьан долаш, ер да. ХьабӀаргагуш да тахан дийна, вай дийна, къайла а доацаш, е маслахьат хьабӀаргагуш да. Тховсара вай вӀашагӀкхетар маьрша деций вай, Даьла хьоахаве, хьехам бе, массадолча белхагахьа. Дала мукъалехь вай лорайой моттиг, вай моттигаш дийна лораваргья. Къамаьл деш вар, хьехам деш вар, хьаьша вар, вай низамий пурмийца, имамий, тхьамадий, туркхий пурмийца вай дӀадахача юрта, вай тӀехьа дӀадаха Ӏохайшача, вай кӀур латта саг ва, вай да ала саг ва, хьо къамаьл де ахӀлу вале, къамаьл де ала саг ва, хьо хьалхавала ахӀлу волаш вале, хьалхавала ала саг ва, из да из низам. Хьалхавала ала воацаш, Ӏоха ала воацаш, мархавала ала воацаш, фуд ца ховш, малад ца ховш дола хӀамаш, из бусалба дино чӀоагӀа дийна ийша хьабоалаш хӀамаш да. Дала барт болба вай, Дала цхьоагӀо йойла вай, Дала еррига а беркате мажлисаш дукха йойла вай юкъе. Веза хинна волча Дала ший могаш долаш, маьрша долаш, къаьстта укхаза дахаш дола нах. Иштта дийна, е маслахьат лорадеш, вай массанена дийна, чӀоагӀа дийна гӀулакх деш, маслахьат лорадеш, Дала боахам болча. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلا بما شاء. يا ربنا من كل ذنب أستغفر الله. ذو الجلال والإكرام يا ربنا، سبحان الله. سبحان الله. عما يصفون دائما شكره، الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. رب العالمين تعالى شأنه ولا إله غيره. الله أكبر. كبيرا والحمد لله حمدا كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. والله قدير والله غفور رحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، ويا أرحم الراحمين، ارحمنا يا الله. اللهم اجعل بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا. ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب رسول الله أجمعين. يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم. ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وإنا إليه راجعون. والحكم لله العلي الكبير. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. وتقويتنا خير، والحمد لله، والحمد لله، والحمد الله. لا إله إلا الله. الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر ولله الحمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. كلنا نحيا.